Nyob zoo na, hnub no yuav rov qab los qhia peb xaws khaub ncaws dua na yom. Peb yuav xaws, hnub no peb yuav xaws lub, peb xaws daim sev ua ntej yom, peb xaws daim sev. Hnub no cev khaub ncaws yom, peb twb kawm cev khaub ncaws tag lawm, hnub no peb los kawm xaws daim sev, peb los kawm ua ke na. No ces no yog muaj ib txoj hlua khi ntawm duav ib yam li daim sev tiag tiag peb hnav na yom. Peb cov sev poj niam tiag tiag peb hnav yeej muaj ib txoj hlua no tiv rau daim sev ces rau ntawm dab qaum ntawm txoj ntiag tib si yom. Ces no ces ua daim sev. Peb siv kheej mws li qub xwb, siv tus kheej mws no thiab no siv no. Tus no yog tias yus siv ua xij ces na yom, cia ua xij ces hu caj tuaj lav lub no nyaj nyaj li ntawd xwb ces siv tus no xwb, tsis tag siv tus no laj laj mus tab yom, siv qhov no li xwb. Ces tau li no lauj no ces, tej no ces rov qab ua yam qub yom, muab qhov no copy, khij khuam li no copy ces rov qab khij khuam paste no ces lwaj coj tso rau ntawm no. Xam dij ces nyob ua ke ntawm xub ntiag li no ces muab rub los li no ib yam li kuv hais peb thaum peb kawm cev khaub ncaws yom. Thaum muab rub los li no, tso ncaj ncaj li no, tso ncaj ncaj li no tag ces rov qab khij khuam li no kom yus cev khaub ncaws txhob ntxeev os, ces rov qab mus lwaj kham xaj no nws thiaj tsis ntxeev os. Tsis ua ntawd ces cev khaub ncaws ntxeev ces thaum koj xaws los ces ib sab xub ntiag tsis tshua, nws dawb li qaum ntaub, ho sab nrad ces nws dub li qab ntaub ces nws yog txhais tias ntxeev lawm no na yom. Kho pob tw no kom txhob siab siab, tsam no siab dhau lawm. Ho no ho muab siab dhau li no. Daim sev no peb yuav tsum mus kam nov rau qhov ntawm no hais tias peb daim sev no nws yog li cas na yom. Tus mus siv qhov kheej mws no na, siv qhov kheej mws no tiv qhov no ib teg xwb ces yuav los lwaj rau ntawm yus daim sev no. Ces yus xav kom yus daim sev khi rau daim ntaub no txij cas na ces tiv txij ntawd yom. Zoo ib yam ntawm no, daim sev no nws dav tag nrho yog 171.5 na, ces yus yuav tsum kam nov qhov hauv no kom dav 171.5 ib yam thiab. Ces thaum koj mus xaws, thaum peb mus xaws daim sev nws thiaj tsis zij zij rub rub rau tod ces daim sev thiaj zoo nkauj. Yog tsis ua no ces thaum peb mus xaws ces daim sev qhov no, qhov hauv no thiab qhov no tsis sib thauj na, ces thaum peb mus xaws daim sev ces nws rub rub ces peb daim sev zij zij ces tsis zoo nkauj. 1.4 no yeej tau. Qhov no ib yam nkaus, daim tom pob tw los peb yuav tsum ua ib yam nkaus thiab. Koj ua kom tau 171.5 yom. Li no, ces thaum tau li no ces peb mus xaws na, xaws ces xaws ib yam li qub xwb. Xaws ib yam li peb, kuv qhia peb xaws lub tsho thiab daim tiab na yom, xaws ib yam qub li ntawd xwb, rov qab siv qhov kheej mws no dua. Ces xaws tom xam dij no, xaws qhov no rau qhov no na. Sab no ib yam, xaws sab no rau sab no li no. Ces daim sev ces xaws qhov no rau qhov no, qhov no rau qhov no. Ces thaum xaws tau li no na yom, xaws tau li no ces, xaws tau li no ces rov qab mus siv qhov kheej mws no dua, mus click qhov no ib teg li no dua ces nws yuav xaws kiag li no khawm nkaus lub duav li no rau peb os. Li no xwb. Ces qhov no ces tau daim sev na yom. Ces yog daim sev, kuv xav kom daim sev no na nws muaj lub plawv xiav nrog daim ntaub dub los yog tias tus ntug xiav nrog es lub plawv dub li ntawd yom. Ces kuv pais siv qhov kheej mws no, siv qhov kheej mws no, peb siv qhov kheej mws no na, los tab rau hauv lub plawv sev li no. Li no, Tom daim no los ib yam nkaus, tom daim no los ib yam nkaus ces kuv copy ces paste no rau daim sev no xwb, ua ib yam nkaus li no xwb ces tiag no ces lub no kuv tha xim lub no yom. Tha xim txoj xeb no nyob tom no ces tiag no kuv los kod shift ntawm keyboard ces kuv nias qhov no thiab ces click khuam li no, ces rov qab lwaj qhov kham xaj no yom, muab nws txiav tab sis rov qab xaws ua ke rau hauv na yom. Tom xam dij yus daim sev txhob txav nws nyob yam qub. Ces tiag no kuv yuav muab qhov ntug ntawm no pov ua xim xiav yam lub tes tsho yom. Pov xim xiav yam tes tsho no ces lub plawv dub no. Ces thiab no tau daim sev lawm ces tiag no peb mus xaws txoj hlab si na. Daim sev, ob daim sev no ces muab tshem tso tom no. Peb muab nws ua li no cia rau kom ib ntsis peb mus ua daim sev los mus ces thaum peb mus simulate rau nws ces kom nws txhob siv peb lub com, nws thiaj ntau ntau thiaj tsis hnyav hnyav lub com na yom, nws thiaj tsis ua hauj lwm qeeb na. Ces tiag no xaws daim hlab si, nws muaj daim xiav thiab nws muaj daim hlab si ntsuab nyob ntawm xub ntiag thiab daim hlab si liab nyob nraum nrab qaum na yom. Peb xaws daim hlab si na yom, peb twb xaws tau daim sev ces tiag no peb xaws daim hlab si, xaws daim hlab si, hlab si duav saud na yom. Ces siv no na, siv qhov no coj los rub kiag li no rau no xwb. Ua li no, tab sis peb ua daim xim liab ua ntej yom, ua daim xim liab ua ntej. Ces click khuam li no, copy li no, ces rov qab tso paste li no rau ntawm no. Ces li no xwb na. Ces tiag no peb ho ua daim sev txoj hlab si qhov tw dauv hauv no yom. Mus lwaj kham xaj no ces koj click ib teg no ces nws tawm no los rau yus. Ces txoj mus saib txoj hlab si ntawm no saib nws dav li cas yom. Nws siab li cas nws dav li cas no thiaj sib luag rau li no rau. Ntawm no yog 88.7, ces txoj hlab si ua ntev yog 350 li no yom. Qhov es tw dauv rau hauv no. Ces tau li no, ces sab no ces siv qhov no los tau na, thiab no na peb siv qhov no los tau. Ho thaum peb ua qhov no thiab qhov no mas peb siv tsis tau vim rau qhov tias yog tias peb siv qhov no na yom, qhov no, peb muab qhov no mus ua qhov no, mus lwaj kham xaj no ua tus dij rau sab tom no na, ces ib chim peb xaws los ces peb xaws sab no xwb ces peb tsuas xaws nraum pob tw daim nraum nrab qaum li no xwb na yom. Peb lwaj xaws daim nraum nrab qaum xwb tiam sis daim no xaws thiab no ces nws muab peb daim ntaub rub sib zaum ua ke tsis zoo nkauj. Ces peb yuav tsum siv kham xaj copy paste no xwb, ces thiaj li no. Thaum no ces koj siv tsis tau qhov es nim no kham xaj li no na, qhov no koj siv tsis tau los yog tias koj kod control D ua li ntawd tsis laib yom. Yuav tsum yog copy paste thiaj laib. Ces sab no ces peb ua laib na, qhov no ces peb ua laib os. Li no rub kiag no xwb. Ces tej no ces mus kam nod, kam nod ces siv qhov khaj mws no na, siv qhov khaj mws no ua kom lub txiv qaum no kom nyob ncaj ncaj nruab nrab ntawm 324.6. Txawm tsis ncaj ncaj kiag los nws ua kom yuav luag ncaj nruab nrab li no xwb ces yeej tau thiab. Ces 88.7 na, ua yam dav yam no na yom. Yog tsis ua li no ces ib chim ces no mus xaws daim sev ces mus xaws ob qho no coj sib lo ua ke ces nws sib sib rub na yom. Ces nws zij zij ces ua rau yus daim hlab si qhov dauv rau hauv nws zij zij rub rub zij ces tsis zoo nkauj. Ces tsuas ua kom yuav los yog kiag tug lej los haj yam zoo, tiam sis no ces tej thaum ces kam no nyuaj nyuaj na yom, nws yeej tsis zoo kiag li qhov yus xav thiab na. Ces txawm tsis tau kiag los yuav tsum ua kom ze tshaj plaws thaum yus xaws thiaj zoo nkauj. Ces tej no muab qhov no tshem coj mus tso rau tom sab nrab qaum yom. Sab nrab qaum li no, rau qhov daim no yog daim xim liab ces hlab si liab yuav tsum nyob tom nrab qaum na yom. Peb khaub ncaws Hmoob na yom, khaub ncaws Hmoob ris na ces hlab si liab yog daim nyob nrab qaum. Ces no, ces thaum kho tau no ces nco ntsoov muab nws pauv kom nws txhob ntxeev os, pauv kom xim liab liab li no los nyob sab nraum no. Rov qab siv qhov khaj mws no dua na, ua kom xim liab nyob no daim ntaub thiaj tsis ntxeev. Ces qhov no ua yam no thiab. Kho li no rau, Txav kom ze me ntsis. Tau li no lawm no ces tig no peb xaws xwb na, tig no ces xaws, xaws ces rov qab mus siv qhov kheej mws no dua. Ces xaws sab no rau sab no, ces xaws sab no rau sab no thiab. Qhov no ib yam nkaus na, qhov no yog qhov pas tas peb kam no na, ces xaws qhov no rau qhov no. Thaum tau li no lawm no ces tsuag rov qab mus siv qhov kheej mws no, click rau qhov nws simulate no ib teg no xwb, ces nws khaws nkaus lub duav li no rau peb os. Ces zoo zoo nkauj li no yom. Yog yus saib yus yeej tias ub li no yeej zoo nyiam haum siab lawm no ces yuav li no. Ho yog yus ho tias ub cas tsis haum siab li cas no los yus muab sab tes no rub li no kho rau xwb. Yog tias piv tias ces tau no zoo nkauj no lawm no ces tig no peb xaws daim xim ntsuab na. Daim xim ntsuab ces xaws ib yam nkaus daim xim liab no thiab yom, xaws ib yam nkaus xwb. Rov qab siv qhov kheej mws no dua xwb na, peb xaws daim xim ntsuab. Ua yog tias yus ua kom luaj nkaus ib yam li daim xim liab no ces mus saib qhov ntawm no ua li no los laib os. Ntawm no yog 324.6, ces qhov qab no yog 88.7. Tiam sis yuav kev niam lawv 88 lawm los tsis ua cas, yuav li no los yeej tau ib yam. Ces tig no ces rov qab copy dua, ces rov qab paste rau li qub xwb, tso rau ntawm no li no. Tiam sis tom no nws tsis nyob ncaj yus tus neeg na yom, nyob tsis ncaj los tsis ua cas na, tsuas yus mam mus rub li no, tso li no rau xwb ces yeej nyob ncaj li no lawm. Tso li no xwb na. Ces tig no tso li no. Ces rov qab xaws daim hlab si qhov dauv rau hauv na yom, ces rov qab siv qhov kheej mws no dua, siv qhov no. Ces coj mus tso qhov kom ncaj ncaj nruab nrab li puas tas kuv hais peb xaws daim xim liab yom. Ntawm no yog ua qhov kom tias txawm tsis ncaj ncaj kiag los yus ua qhov kom tias ncaj tshaj plaws na yom. Li no ces rov qab xaws qhov hlab si dauv hauv ces ua 350 ib yam xwb na. Ces qhov no yog 80, 80, no yog 350. Li no, ua ncaj ncaj li no xwb. Ces qhov no ces ua li no, click li no ib teg no ces rub coj tso no xwb ces tau lawm. Ces thib no ces puas tas peb twb ua lub ncaj ncaj nruab nrab na yom, ces tig no ua qhov kom 88 kom luaj yam daim hlab si qhov tw dauv hauv peb ua no yom, ces no sab tom no los ib yam nkaus thiab, 88. Tshaj zog me me los kav liam, tsis ua li cas. Ces thib no ces kho tom xam nti no yom, muab qhov no txav hauv qab zog, qhov no tso saum no. Ces daim no yog daim coj mus khawm rau tom nraub qaum, ces muab nws txav mus tso tom nraub qaum rub li no xwb na. Rub los li no, ces rov qab kho kom daim ntaub txhob ntxeev na yom, rov qab click li no, lwaj kham xaj no dua. Ces qhov ntsuab ntsuab li no tawm nyob sab nraud no. Ces rov qab xaws dua xwb na, xaws ces siv kham xaj li qub no li qub xwb. Xaws qhov no, peb xaws tom xoom dij no los ib yam, xaws li no xwb yom. Xaws sab no coj mus rau sab no, ces xaws sab no rau sab no ces ib yam nkaus na, xoom dij los yeej xaws li no xwb. Ces thaum tau li no lawm ces rov qab mus click qhov no ib teg li no, ces nws khawm nkaus li no rau yus. Ces qhov liab liab rau nraub qaum lawm na, qhov ntsuab nyob xub ntiag li no, ces zoo zoo nkauj, yog kiag khaub ncaws Hmoob ntag. Ces tiag no peb sim mus tshem tag nrho cov tom no no yom, txhob muab nws kaw cia li ntawd lawm, kom nws rov qab los ua xim li no dua. Ces no na, lwaj qhov no dua, unfreeze no los yog tias nej mus kod control K ntawm keyboard los yeej ib yam nkaus xwb na. Ces tau li no, xim ntsuab nyob xub ntiag, xim liab nyob nraub qaum li no na.